Mag-anak na. Mag-anak na ako. Oo, tama. Manyalita ko pa. Videoin eh. Hi! Birthday, Yaw! Happy birthday! Happy birthday, Shelbet! Happy birthday, Libet! Oy, Ay, birthday na yan. Happy birthday, Libet! Happy birthday, Upload Michelle! na kayo na. Hello! Send nyo kayo. Miss you, girls! Bete yan tintang yan kasi kano, Kai. Alayam! Alaya ka ng pera, Ana. Kuya, dito! Yung sinabi kong KKB, yan eh, bisan to kay Bet. Nag-tutor ko, Ribet. Bigyan Sorry. yung boyfriend no? Nag-tutor ko, Ribet. Sorry. Alibet. Oh, sige, Kaya ba yung pala. sinabi mo ka? Oh, or tutor yung sinabi ko eh. At yung San Juan Nebo. Ika, Dennis, ano nga sabi mo? No comment. Wow! Pare, ano nga sabi mo, pare? Kanino pare? O, yung birthday Happy na nga, birthday. pare. Ay, Wow. pare, malupit. Happy birthday. Ay, Paula, Thank you, hindi pare. ko maniwala. Amo, amo. Kamag-anak ka. Pare, birthday ng Michelle ang po yung Ribet. Happy Shit. birthday. Paule. At ka magkayo. Oy, kada po. Happy birthday. Kanino? Kalulas. Kareng na duwa. Uy, Dadan ni. Kalooban. Ayaw ka, Pe. Ikaw, pare, sabit. Ba, jaya ko masyang close. Happy birthday. Nice to know. Okay, okay. Upload kayo ni YouTube, ba? Shell. Kali, time out. Happy Phil Tanin birthday. Birthday ka niya. Ano? Happy na ini. Happy na Ay, yun. ore. Happy, yan mo, yan mo. Kanya. Uy, ala kami kasing budget eh, ko pa ba? Atinta mo calamares, pero sulwan tayo. Ay, potong na pat. Atinta barbecue. At tasisling sisig pong red doors. Wala kang tigil eh. Alam Ang budget. Jollibee, oh, niya. Alam budget. Jollibee, ta. Kita kayo magluto. Pocket ah. Makalula ka na yan. Okay na. O, cut kaya pa mo, cut kaya pa mo.